Sara dwi a dwi yn ffeinal y llais yn tîm Bryn. Woo! Hollol gobsmacked. Nia a Meg oedd yn yr un grŵp a fi, just yn absolutely amazing. A o'n i'n hollol shocked pam nath Bryn ddeud Sara. A dwi dal yn gwylio fo. Mynd trwadd o'r callbacks, yna wyth o bobl amazing yna, a mi jyst methu coelio bod Bryn 'di dewis fi, so oedd hwnna yn massive highlight. A dim gair o gelydda, jyst y pobl fi wedi cyfarfod, mae pawb jyst 'di bod mor, mor, mor neis. Oedd yr holl beth yn nerve-wracking, ond dwi'n meddwl mae'r peth mwyaf nerve-wracking oedd jyst yr eiliad cynta pan nes i ddechrau canu o flaen y judges. A wedyn nathon ni gyd jyst troi one by one ac o'n i fatha, "Oh my God." Methu coelio bod fi'n canu o flaen nhw a Sir Bryn Terfel. Mae'r holl beth 'di bod yn awesome ond very nerve-wracking. O'n i ddim yn disgwyl i mi un hyfforddwr troi rownd, oedd y dewis yn ofnadwy o anodd, ond yn y diwedd nes i jyst mynd efo ngalon a mae rhaid mynd am Bryn, like the voice himself, so. Dwi yn canu o'r galon, mae canu jyst 'di cael fi trwy lot o amser anodd, so bob tro dwi'n canu dwi jyst yn really embraceio fo, dwi'n lyfio canu fatha power ballads. Nes i ddechrau y siwrna yma yn canu Hefo Chdi, Avril Lavigne, sydd yn classic o gân. Nes i ganu Aros, Caryl Parry Jones yn y callbacks, banger o gân, jyst gymaint o fatha volume a sŵn a dangos lot o be ni'n gallu neud efo llais fi. A wedyn yn y callbacks nes i ganu Gorfod Gyda Nerth, classic Eden, a ia, braint cael canu hwnna. Cyngor gorau dwi wedi cael gyn Bryn sy'n stuck yn meddwl fi pan dwi yn canu, especially pan o'n i'n canu Gorfod Gyda Nerth, oedd pan oedd o jyst yn mynd, "Gwynt, gwynt, ti'n goro cymryd gwynt, jyst camu lawr a cymryd gwynt." Dwi'n meddwl oedd un o'r pethau gorau mae wedi dysgu iddo fi. A jyst paid cael llygid fi pan dwi'n canu a jyst cael bach o guts. In all aspect, just pwerus. Dwi jyst yn mynd i drio enjoyo fo go iawn, ond dwi wedi cyrraedd y ffeinal sydd yn massive big deal. Bod y pressure off fan a just enjoyo fo a curo di'r cherry on the top, ond honestly, i gyrraedd ffeinal fel last one standing i Bryn Terfel, mae hynna just yn awesome. Dwi jyst yn mynd i canu o'r galon a enjoyo fo.